Quand je suis sur ma moto, je ressens un sentiment de voler et une douce odeur de coquelicot. À l'asphalte, mes yeux sont collés. Une fois ma dépendance au frein atteint, je sens l'adrénaline affluer en moi. Et d'un coup, tout s'arrête en vain. Notre corps se repose sur la moto avec cette petite voix. Et le soir, je m'assois à la table, tartine de pâté à la main et verre dans l'autre. Puis, à mes côtés, des gens s'attablent, en ayant une intention en tête, manger, et aucune autre. À ces personnes que j'ai rencontrées, qui sont devenues des personnes aimées, aimées par moi. Sous cette chaleur d'été, nos rires explosaient, nos peaux brûlaient sous le soleil, nos balades nocturnes qui ne finissaient qu'à l'aube, à nos innombrables bêtises qui n'ont toujours pas été des réussites. L'année prochaine, nous partirons tous pour grandir davantage. Mais ces bons moments resteront ancrés dans notre mémoire, et cela signera la fin des 3e A. Dans la noirceur de la pollution qui empêche les éclosions, rien n'est certain tant que nous ne voyons pas demain. Dans l'élevage où il nous faut du courage et qui nous fait prendre trop tôt de l'âge, la nature prend une autre tournure. Nous sommes les responsables de tous ces vies incapables. Nous sommes les responsables de ces décisions qui nous accablent. Nous sommes les responsables de tous ces bruits inarrêtables. Malgré les dégâts, tout s'arrangera. Je suis désormais au chômage, pourtant je travaille dans une banque à la campagne et Dieu sait qu'il en manque. Mais j'étais pas derrière les guichets, j'étais homme à tout faire. Je faisais bien mon travail et tout le monde me disait bonjour, jusqu'au jour où mon balai a traîné dans les pieds d'un vrai banquier, et pas n'importe lequel, le président directeur général des agences paysannes. Du coup, je passais mes journées sur ma console, pendant qu'il pleut des cordes, pendant que mon ex-patron se faisait des couilles en or, pendant que ma femme me trompait avec lui, pendant que mes enfants jouaient avec lui, pendant qu'il me volait ma vie. Je perds mon temps, je perds la partie, mais je suis désormais sûr d'une chose, je ne veux pas plus être au chômage, je veux sortir de ma cage. C'est imprévu, ça te tombe dessus, tu n'y attends pas, il arrive de façon inattendue. Tu découvres des yeux qui reflètent une personnalité, celle dont tu as toujours rêvé, une âme qui t'enflamme, tu profites de ce moment avant le drame, quand soudain tu le perds dans la foule, sur tes joues des larmes coulent, la foule qui sépare, qui emporte, qui éloigne, qui bouscule. Tu le cherches jusqu'au crépuscule, tu le cherches sans répit, tu le cherches aux dépens de ta vie jusqu'au beau jour où tu le retrouves sous le soleil lourd. Je dois avouer qu'il y a quelques années, tu m'as beaucoup interpellée, que tu avais toutes les qualités qu'une fille pouvait rechercher. Dans tes paroles, dans tes actes, dans tes pensées, toutes mes idées t'étaient destinées. Tout ce que j'ai aimé te ressemblait, et devant toi, je me devais de ressembler à toutes ces vies que tu contemplais chaque été. Maintenant, tout a changé, j'ai grandi et compris qu'il ne fallait pas tout te céder. Même si cette année, j'ai bousillé mon sommeil pour t'écouter. Le pire, c'est que j'aimais et que ça m'intéressait. Que je pouvais rester assise, à t'écouter, à te regarder pendant des heures s'il le fallait. La galaxie, aussi belle avec ses étoiles, grand foyer pour ses planètes, autour se trouvent d'autres galaxies comme celle-ci. Ainsi, nos scientifiques étudent en profondeur sur ces galaxies, comme les exoplanètes, comètes, trous noirs, astéroïdes. Imbéciles sont ceux qui pensent que le voyage dans l'espace sont impossibles. Ensemble, le voyage le sera et nous le permettra. Chacun de nous pensions à la galaxie, comme quand nous pensions à la Lune pendant que nous sommes dans la Lune. Quand on mange un chocolat Mars, nous pensions à Mars. La lumière de notre chambre nous fait penser à celle du soleil, en voyant nos petits frères et nos petites sœurs collés des comètes. Nous apercevons la comète Halley. Lorsque l'on renverse de l'encre noire sur une table, cela ressemble à un trou noir. La Terre tourne autour du Soleil comme l'anneau de Saturne, et chaque chose humaine et galactique a son Big Bang et son Big Rip. Dans la vie, j'ai envie de réussir pour que mon avenir se passe dans le plus grand des plaisirs. Dans la vie, je préfère continuer à faire mes preuves afin de passer toutes les épreuves, au lieu d'attendre sans rien faire. Dans la vie, j'aimerais avancer le plus loin possible pour que dans mon avenir, j'atteigne ma cible pour obtenir tout ce que je désire. Cette nuit, j'ai fait un rêve, nous étions tous égaux. C'était comme une trêve, du moins comme il faut. J'ai de l'espoir dans mon cœur, malgré nos différences de couleur. Nous devons être unis, quant au racisme, il doit être puni. L'enfant est né, fragile et petit. Il grandit, se renforce et découvre le monde, amis et ennemis. Mais il a peur de la défaite. C'est ainsi qu'il s'isole et disparaît. Il fuit la réalité et l'esquive de près.
Il va à l'école et apprend et développe son monde. C'est la fin de l'école. L'enfant grandit et devient adolescent. Et même si on l'applaudit, l'adolescent, lui, veut de la reconnaissance. Il s'ouvre au monde, se fait des amis. Il désobéit, lui et ses amis, pour rire. Il révise et connaît toujours plus. Il passe des examens, réussit ou échoue. Il commence à travailler et devient indépendant. L'enfant est mort, l'adulte est né. D'autres enfants naissent tous les jours, héritiers de l'innocence, du rire et de la désobéissance. Le crépuscule se fond dans le bleu de cette plage, la rendant rougeâtre. Le soleil se reflète tel un miroir dans mon regard profond. Le sable est chaud et jaunâtre, rendant l'horizon apaisé. Une main moite m'effleure et je m'effondre. Une liqueur rouge se mélangea à chaque brin de sable. Coulant patiemment sur mon corps, je ferme les yeux. Un visage glabre apparaît et je sombre dans l'océan. L'amour est un grand mot. Il illumine la vie comme il détruit l'existence. Est-ce que toi tu partiras? Serais-tu capable de me laisser? Si tu venais à t'éloigner, serais-je dans le déni? Ou bien ferais-je en sorte que tout aille bien? Laisserais-je tomber cette lumière? Ou demeurera-t-elle cette étincelle? Je ne sais pas, mais je ne pourrai l'empêcher. Ainsi bat la vie, le destin tout tracé et l'avenir s'en chargera. Mon cœur en souffrance, mon cœur se brûle en mille morceaux, mais le temps répare les choses et la pluie vient après le beau temps. La violence enflamme mon cœur, la réalité devient un cauchemar, mon cœur subit la douleur, à l'heure d'aujourd'hui je n'ai que les séquelles. La tromperie chamboule l'amour me laisse que des coupures sur mon corps, et ce n'est qu'un pur bonheur quand la personne arrive et te fait retrouver le sourire que tu avais pendant ton enfance. Le monde est-il dans le déni pour toutes ces tragédies qui se passent à travers ces vies innocentes qui n'ont rien demandé à part la paix, ces violences qui cessent de renoncer, ces guerres sans fin, ces femmes, enfants, hommes qui malgré tout surmontent l'enfer mais qui n'abandonnent pas, même si les espoirs n'y sont pas. La confiance, quelle belle illusion. Vendue comme le plus beau des cadeaux, comment ne pas céder à la tentation? Confier une partie de soi pour se libérer de ces mots. Mais comment y croire quand à un si jeune âge, la vie vous prouve que rien n'est comme dans ces belles histoires? Alors le cadeau n'est plus qu'un mirage. En partant, il ne laisse aucune trace, si ce n'est un vide profond et une peur abyssale. Écouter de la musique permet de rentrer dans un monde magique. Écouter du Rihanna, écouter du Beyoncé donne envie à mon corps de danser. Telle une étoile filante, je la regarde et la jalousie me prend par les os. Pourquoi ne serais-je pas comme elle? Beaux cheveux, dents alignées, nez parfait, belle peau. Une mélodie si enchantante, mon cerveau ne distingue plus le vrai du faux. Ce rythme qui me hante, que je m'en perds dans mes mots. La musique est comme une fleur, seulement des larmes de bonheur, aussi bien que dans les oreilles que dans le cœur, aussi bien dans le rythme que dans ma peau. Chaque dimanche, la routine recommence. Une compétition qui demande une grande concentration pour acquérir la meilleure place qui me fera sourire. Le golf est le sport qui fait battre mon cœur à 1000 à l'heure. Le golf me fait m'épanouir, me fait accomplir, me fait réussir. C'est plus qu'une passion, c'est un rêve en ébullition. Ce rêve est unique et pas classique. Atteindre le meilleur niveau est une obsession. Cela devient une obligation. Ce sport avec lequel je veux grandir et vieillir. Ce sport est mon avenir. J'ai peint ma maison en noir, ma robe de mariée en dentelle noire aussi. Tu n'as pas de place dans la lumière, car l'amour est perdu en toi. Je garde mes lèvres rouges pour ressembler à des cerises au printemps. Tu ne peux pas laisser tout paraître si bleu. Mais que puis-je faire? La vie est belle, mais tu n'en as aucune idée. Bleu soleil et l'océan. Tu es magnifique, mais ça n'a pas de sens pour toi. Aujourd'hui, un œuf est né. Ses grandes sœurs l'ont récupéré et protégé. Aujourd'hui, cet œuf a éclos, et il est gluant et beau. Aujourd'hui, cette larve a tissé son cocon. Ses sœurs doivent se battre sur tous les fronts. Termites, sangliers, humains, frelons. Il faut vite remplacer ces morts à foison. Aujourd'hui, ce cocon est sorti de son étreint, comme le bijou qui sort d'un magasin. Aujourd'hui, elle a commencé à marcher, manger. Elle a commencé à s'occuper de ses sœurs pas encore nées. Les mois passent et la routine s'installe, voyant chaque jour les corps morts des plus vieilles. Vers son 16e mois, elle sort enfin dehors sans aucun remords. Elle va chercher la nourriture et elle espère que ça dure. Aujourd'hui, jour de grand malheur, un enfant a détruit leur demeure. Tuant œufs, larves, cocons, adultes avec honneur. Notre héroïne est morte ce soir, avec plus personne pour l'enterrer avec amour. D'œuf à larve, larve à cocon, cocon à jeune, jeune à vieille. Quand je vais pêcher, je me sens libéré, car je trouve ça rigolo de me lever très tôt. Je
Surtout quand vient l'heure de la collation, j'ouvre alors un bocal de pâté et j'engloutis tout le saucisson que je vais pouvoir digérer. Accoudé contre un châtaignier sous les rayons du soleil, je sombre dans un profond sommeil et finis par tomber. Quand je fais du vélo, je me sens libéré. Pas encore en haut niveau, mais ça me plaît de rouler. Entre les sauts qui font parfois plusieurs mètres de haut et les virages qui me donnent l'impression d'être un vrai personnage. J'ai envie de quitter cette folie, ce chantier, de partir loin loin dans les Pyrénées pour m'évader lors de grandes randonnées. L'été, cette saison remplie de passion, rouler, vent dans le dos, trop au bout du nez, sous 30 degrés, devant les retraités, longue distance, plein de bienveillance, le soleil brûlant, obligé de s'arrêter à chaque robinet, la fameuse marque qu'il faut améliorer à chaque sortie, que c'est joli. On fait des hippos, c'est rigolo, des coups de soleil dans les oreilles. Il n'y a pas que ça dans la vie, il y a le soleil aussi, les copains, le lac, plein d'eau, mais que c'est beau. Les chants des oiseaux, si c'est ça l'été, je crois bien que c'est ma saison préférée. Pour se lancer dans l'élevage, il faut beaucoup de courage. Je suis ce personnage qui ira voir ses vaches même sous un orage. Je suis ce personnage qui aime la campagne. Quand je monte dans mon tracteur, j'oublie tout ce qui se passe ailleurs. L'odeur de l'herbe fraîche qui me rappelle l'odeur de l'été. Le soleil qui se lève, l'odeur de l'air coupé. J'écoute le chant des oiseaux. J'entends le bruit des beepers, le cœur qui palpite, la carpe au bout. Je suis un pas rêveur. J'aime le foot, je pratique et j'adore regarder. Le monde qui m'entoure l'aime aussi. C'est plus qu'une passion, c'est un amour. J'en pleure, j'en rigole et aussi j'en deviens fou. Avant les matchs, le stress monte, mais je me dis on va gagner, car j'aime ce sport. 42e minute, je vois Gareth Bale déborder sur le côté et centrer pour Ronaldo qui met un ciseau. On prend un but, je dis putain et j'arrête de regarder. Je pars, mais je reviens car j'aime ce que je vois. Je crie, je chante pour montrer l'amour que j'ai. Dembélé marque, on égalise, je suis tellement heureux. Je crie encore plus, juste après on met un but. Je me moque de l'équipe adverse alors qu'il y a mon joueur préféré. Le résultat, on a gagné 2-1. Je deviens fou comme un attaquant qui rate son penalty. Et l'amour que j'ai pour le club et la passion que j'ai pour ce sport est encore plus forte. Fuir la pression, oublier les critiques, ouvrir la porte de la victoire, toujours croire en son équipe et jamais abandonner. De rien, tout naît. D'une simple fleur naît un fruit, d'un simple regard naît une histoire, d'un simple briquet naît une flamme. Parce que parfois j'ai cette flamme en moi pour toi, parce que parfois je pense à notre histoire à laquelle je ne pouvais pas croire, parce que parfois naît comme un fruit mon amour pour lui. On est en vie, on se luit mais se détruit. La passion, oui, non, à quoi bon? À quoi bon se plaire pour au final se perdre? À quoi bon aimer pour au final se détester? À quoi bon s'attirer autant que de se rejeter? À quoi bon frémir si on finit par se haïr? À quoi bon essayer mais finir par dérailler? Mais c'est à la fin qu'on en ressent le besoin de ressentir n'importe quel sentiment par tous les moyens. Je suis au bord de la déprime, au bord du précipice. Je pensais réussir dans la vie, le vide dans mon cœur, responsable de mes malheurs, ce vide qui me fait peur, qui me tient debout jusqu'à 6 heures. La vie, c'est comme un champ de bataille. Nous sommes là, nous ne savons pas pourquoi, mais nous sommes là. Nous partons avec des amis, des frères. Plus nous avançons avec eux, plus ils nous sont chers. Parfois, le fusil s'enraye, ou on perd notre casque. Comme une mauvaise nouvelle qu'on n'attend pas, donc nous perdons tout moyen de se défendre. Nous sommes vulnérables. Après un assaut, savoir dire au revoir, mais continuer pour ceux qui restent, un père, une mère. Ce frère qui, après la bataille, a été blessé, malade. Nous nous inquiétons, mais nous ne pouvons pas être à ses côtés. On l'appelle, prenons de ses nouvelles. Puis, cette nouvelle, il a vaincu la maladie. On le retrouve et on profite du calme avant la prochaine bataille. C'est toute la boucle de notre avenir, avec ta famille, tes amis, qui vient et repart. Ne pas perdre les pédales, interdit d'abandonner, recommencer jusqu'à ce que l'on y arrive. Je vous parle du temps qui file sans cesse, comme les visages qui caressent nos visages marqués par les ans. Le temps passe, impitoyable, tyrannique, on court après lui sans jamais le rattraper. Toujours, les souvenirs s'accumulent, les regrets aussi. On se souvient des rires, des pleurs de la vie, les temps nous façonnent, nous transforment en quête de sens d'harmonie. Les souvenirs s'accumulent, les regrets aussi. Alors prenons le temps, arrêtons-nous un instant, respirons, savourons le temps à l'instant présent, car le temps, lui, ne s'arrête jamais et c'est à nous d'apprendre à danser avec lui en paix. Il faut savoir son histoire pour éviter de commettre les erreurs du passé. Il faut savoir le passé pour créer l'avenir. Il ne faut pas ignorer l'histoire car c'est ton histoire. La vie nous apprend, nous apprenons à la vivre. Nous avons souffert du passé, nous souffrirons de l'avenir. Car la paix ne dure jamais, la guerre recommencera ainsi que la mort et la souffrance. Mais l'espoir reste, en écoutant, en apprenant et en retenant. L'espoir persiste, l'espoir résiste.
L'espoir est une boucle infinie. Il nous faut se souvenir de l'histoire pour ne pas commettre les erreurs du passé. Le soleil brillant sur l'herbe se moquant des chants des oiseaux. Le soleil brillant sur l'herbe se moque de l'éclosion des vignes. Le soleil brillant sur l'herbe se moque des bourgeons sortant des fleurs. L'eau des rivières descendant par des barrages qui terminera dans des fleuves. L'eau cassa nos barrages, reprendre son chemin naturel. Nous avons coupé ces forêts que le bois essayait de recoloniser. Vous, comme l'épée à tes épines, oubliez durant l'été, cherchez durant l'hiver et les fêtes, sera toujours aussi belle. Elle, représentant l'amour durant la nuit des amoureux, rose qui se fanent à la fin de cette relation, oubliée par ceux à qui je l'ai donnée, utilisée pour son symbole et sa couleur vive, gardée aussi peu longtemps une image aussi belle et pour moi du gâchis pour cette douce métaphore. Toi, rose rouge, qui pour ton allégore est si apprécié, toi qui te fais abandonner si vite, toi que je refuse de gâcher, toi que je voudrais bien avoir près de moi, toi que je retrouve dans la Belle et la Bête, toi ma fleur éternelle. Dans l'ombre silencieuse, la mort s'avance. Elle effleure nos vies, sans faire de différence. Son souffle glacial, sa main implacable, nous rappelant que tout est éphémère et instable. Elle danse dans les recoins de nos pensées, emportant avec elle nos rêves brisés. Elle est l'ultime voyage, le passage inévitable, qui transforme notre existence en fable. La mort, telle une artiste sombre et mystérieuse, peint nos destins d'une touche silencieuse. Elle nous enseigne la valeur de chaque instant et nous rappelle que la vie a un précieux présent. Elle chuchote à nos âmes des secrets anciens, nous invitant à regarder au-delà des liens. Elle est la fin de toute chose, le commencement, nous plongeant dans l'océan des sentiments. Dans son sillage, les souvenirs s'éclairent, comme des étoiles dans la nuit, noire et austère. La mort, douce et cruelle à la fois, nous guide vers l'inconnu, loin des lois. Elle est l'ombre qui accompagne notre lumière, le mystère qui plane sur notre frontière. La mort, ultime vérité de notre existence, nous rappelle la fragilité de notre essence. Elle est là pour nous libérer. Qui sommes-nous pour la juger ? Si demain je n'étais plus là, vous, que feriez-vous ? Si demain je venais à partir, vous, qu'en penseriez-vous ? Si jamais il s'avérait que je n'étais pas ce que vous croyez, alors qu'en diriez-vous ? Si un jour je disparaissais, comme un soupir qui semble ne jamais avoir existé, vous, y croiriez-vous ? Si un jour mes choix semblaient extravagants, vous, qu'en concluriez-vous ? Si un jour je vous disais vous aimer, vous, que me répondriez-vous ? Et si jamais en réalité je vous haïssais, alors que changeriez-vous ? Mais malgré tout, toutes ces questions sont bien vaines, car je me fous de ce que vous direz, penserez, croirez. Je ne suis pas vous. Et si demain je dois partir, alors je partirai sans regret. Et vous, vous n'y pourrez rien. En plein mois de juillet, ça y est, je suis arrivé. Dans un cri, je montre que je suis en vie. Dans ma première vision, celle qui toujours veillera sur moi, dans mes premières années de petit garçon, je mets quelques flèches dans mon carquois. Dans mes dernières années d'insouciance, j'essaie de trouver un sens, et après avoir tenté, expérimenté, utilisé les flèches qu'on m'a données, lorsqu'on croit trouver un sens, on comprend qu'il n'y aura plus de décadence. À force de se tuer à la tâche pour vivre, ça en rendrait presque ivre. La vie, c'est comme mécanique. Un piston, des hauts et des bas, de caisses qui frottent la route, on remonte. Le temps, l'amour qui font des burns, suce petit à petit. Quand on change la gomme, je dégomme et je déconne, assis avec les copains, devant le foot du dimanche, à raconter des potins, teints aux hommages des fameux personnages, qui tournent et cassent comme une courroie mal entretenue. Nul de ces égratignures, tête de n'œil à tout voir. Le moindre problème qui emmène à de plus gros dégâts. Une fois réglés, ces problèmes deviennent avantages et font avancer dans la vie. La vie, au bout de 250 000 km, comme à 80 ans, changer les pièces devient impossible, parce que ce serait trop cher payé. L'océan dansant dans le vent, rampant comme un serpent.
Les courants frôlant les rochers équivalents à l'eau caressant ma peau. Les vagues entraînant le firmament en se félicitant. Le bruit des vagues apaisant mon amant tout doucement. Les algues divagant dans les vagues et dans le vent. Le ciel reflétant sa couleur sur la peau de l'eau. Les poissons valsent dans les profondeurs maritimes. Les fleuves se jettent dans l'eau salée, formant des gouttelettes tombant sur l'aileron de l'espadon. Nous devons à tout prix garder cette beauté. En cet hommage à la mécanique du passé qui crée en moi un orage d'émotions, personnage qui fait savoir qu'on n'en a pas assez, tu es prise en otage par notre génération. Mécanique du passé sans électronique, tu nous fais dire qu'il n'y en a pas assez. Tu fais partie au moteur au son satanique, le jour où tu reviendras, je dirai tu m'as manqué. En ce jour tant attendu, ce son reviendra, tu me rappelleras cette odeur d'huile et d'essence. Le jour suprême de ta venue fera voler ma vue en éclats. Le moment venu, dans un futur lointain, tu éclateras mes sens. Toi, mécanique d'antan, toi qui me manque tant, j'aimerais pouvoir te voir pour que tu puisses m'émouvoir. J'aimerais une révolution pour que tu ravives mes émotions, et je veux te revoir pour oublier mon désespoir. La création de l'électrique est un mouvement tyrannique, pour toi, belle mécanique, sans le moindre électronique. Arrêtez la pollution pour que les fleurs soient en éclosion sans répercussion, les oiseaux chantant dans l'horizon où le soleil se lève, la pêche sur l'eau bleue où reflète l'herbe sèche, trop sèche pour la saison. Le soleil se cache sous cet étang brillant, les cailloux qui se jettent font des ricochets, la fleur scintillante dans le vent grâce aux rayons du soleil, les troncs d'arbres empilés veulent rouler. Si nous pensions à notre futur, il y aurait sûrement des fractures. À chercher à être un peu plus purs, nous améliorerons sûrement notre allure. Quand je rentre chez moi pour jouer, mes parents sont de plus en plus durs. Ce n'est pas très facile à cacher, mais j'arrive à camoufler mes blessures. Mes parents n'aiment pas mes jeux vidéo, ils crient, ils grondent toujours sur mon dos. Alors je me réfugie dans un monde virtuel, un univers où je me sens réel. Au collège, je fais semblant. Devant mes amis, je reste souriant. Mais à l'intérieur, je lutte pour garder l'espoir vivant. Les jeux vidéo, c'est comme une bouée de sauvetage. Quand tout devient trop dur. Quand je vois mon père que 3 semaines par an, une absence qui laisse des fissures. Ma famille n'est pas vraiment là pour moi. Je me sens seul, perdu dans ce grand désarroi. Les repas sans rire, les soirs sans confidence. Je trouve un peu de répit dans cette solitude immense. Mais maintenant, les jours sont plus doux, car l'amour est venu éclairer ce chemin si flou. Avec elle, les plaies commencent à se refermer, car dans ses bras, j'ai enfin trouvé la paix. Ma douce maman, étoile dans le ciel, ton absence crée un vide cruel. Ton sourire réchauffait nos jours, ton amour reste à jamais mon secours. Chaque souvenir est un trésor, ton parfum flotte encore dans les décors. Tes mots tendres, ton rire léger, dans mon cœur, ils ne cesseront jamais d'exister. Tu veilles sur nous, ange bienveillant, tes bras, mêmes invisibles, sont rassurants. Ta lumière guide mes pas hésitants, maman, tu es mon étoile éclatante. En rêve, je te retrouve parfois, ton visage apaisé, ta douce voix. Et même si nos chemins sont séparés, ton amour en moi reste gravé. Ma chère maman, de là-haut, veille sur moi, ton souvenir est mon plus bel émoi. Je te garde dans mon cœur, précieuse et aimée. Pour toi, maman, je continuerai d'avancer.